tambores, platillos, retumbos. Ay, ¿qué serán todos esos sonidos que escucho? ¿Qué serán todos esos retumbares? Ah, claro, tienen que ser todos los latidos y pensamientos de esa gente guapetona y especial que está por ahí. ¿Qué tal, queridos guerreros y guerreras? Espero que estéis muy bien y protegidos, y si no es así, pues ya sabéis que con un pensamiento llegáis a un lugar en el que siempre seréis protegidos, aceptados y apreciados ampliamente. Así que ya sabéis que ya en un plof, en un estallido de magia, habéis llegado a las baldosas hacia el universo de Thegerworld. Y bueno, ¿qué vamos a disfrutar hoy aquí entre todos juntos en Thegerworld con vuestro amigo, compañero y servidor Boranjam? Pues bueno, ¿qué tal si os digo, como acabo de hacer, que ha habido pues un estallido mágico y especial y habéis llegado a un mundo en el que todo tiene que ver con seres pequeñitos, seres muy poderosos, un señor oscuro, pero no como los de Harry Potter, y sobre todo anillos. Pues sí, queridos guerreros y guerreras, volvéis a encontraros en el pequeño, pero no por eso menos complejo mundo de Coleccionando con Boranjam, y vamos a hablar hoy de una saga, franquicia literaria o cinematográfica que no es otra que pues esta peliculita que os estoy enseñando, que es El Señor de los Anillos, la trilogía cinematográfica de Peter Jackson, o si queréis, pues el libro del Señor de los Anillos, porque ya sabéis que no es un, o bueno, os lo comento yo, que no es un conjunto de 3 libros, no es una trilogía, sino que es un libro único. Lo que pasa es que a Tolkien se lo partieron en 3 cuando fue a publicar. Nadie entiende por qué, sería muy corto. Bueno, bromas aparte, pues os voy a enseñar un producto que por azares del destino pues ha llegado a mis manos, aunque bueno, en realidad no es para mí. Y bueno, pues eso tiene que ver con esta saga del Señor de los Anillos. Y si os hablo de que, bueno, es verdad que la trama central gira en torno al propio anillo y a Frodo Bolsón, pero si os hablo de una subtrama, ¿quién se acuerda, no sé, de una subtrama o de una trama segunda que tiene que ver precisamente con una historia de amor preciosa? Pues claro, os estoy hablando de Arwen y de Aragorn. Y bueno, para los que no conozcáis un poquito ni a Arwen ni a Aragorn, pues simplemente os hago un pequeñito resumen. Arwen es una semi-elfa o de la casta de los Noldor. Es una elfa de una edad súper avanzada, unos 2901 años, tiene al final de su vida, y bueno, pues básicamente va a decidir dejar su vida inmortal para compartir la vida con un mortal, que en este caso el mortal es Aragorn, que bueno, tiene un poco de trampa porque él desciende de unos reyes muy poderosos de esta tierra que son los Dúnedain. Entonces ellos ya tienen la vida un poquito alargada, pero aún así pues Arwen consigue vivir 2901 años, pero Aragorn solo llega a los 210. Entonces, bueno, pues él se convierte de un capitán de los Montaraces o Guerreros del Norte al líder de la compañía del Señor de los Anillos, hasta llegar a su clímax, que es convertirse en el rey de Gondor y del nuevo reino unificado. Y todo esto lo consigue Aragorn, ¿por qué? Pues no solamente por ser un tipo fuerte, aguerrido y que busca luchar por sus convicciones, sino, lo más importante, porque siempre tiene amigos a su alrededor, tiene una causa muy fuerte que lanzarse y por la que luchar, pero sobre todo por Arwen, por el amor de Arwen, y porque Arwen en todo momento le inspira y cree en él. Y bueno, ya para no liarnos más con el concepto, pues vamos a ver cuál es el producto que os traigo para que todos disfrutemos de esta saga cinematográfica y del libro del Señor de los Anillos. Y como os estaba comentando, queridos guerreros y guerreras, pues aquí tenemos un producto que, tal y como os decía, que esta saga tiene que ver con anillos, pues también tiene que ver un poco como joyería, por así decirlo.
Entonces, bueno, ya os habré dicho en algún vídeo, ya lo sabréis, que yo tengo una relación muy especial, amorosa, bonita, de ternura con mi esposa. Entonces este producto cayó en mis manos un poco para celebrar pues esa relación de amor especial, un poco parecido entre Arwen y Aragorn. Pues nada, también para hacerle un regalo, por así decirlo, por el afecto y el amor que nos une. Y pues nada, que no os lo podáis llegar a creer, pero precisamente pues es un regalo que la propia Arwen, ya disculpadme por el tema de los libros, pero yo me he acercado más a esta saga a través de las películas, pero bueno, es un regalo que Arwen le hace a Aragorn. Y entonces pues claro, yo se lo entrego a mi esposa como tal. Y bueno, pues es un producto de joyería, que aquí tenemos una preciosa cajita de cartón, que es donde nos vino este producto, que ya le hemos aplicado, no sé si Narsil o alguna otra espada. Agafan me parece que es la de Arwen, así que ya directamente os voy a mostrar y narrar a la gente que no veáis pues el producto que tenemos aquí de joyería, como os digo, que a mí me pareció bonito por la descripción. Ya como os estaba comentando, pues tiene que ver con esa relación preciosa de Arwen y Aragorn, que me parece que tenemos una similar mi esposa y yo, y bueno, por eso se lo quise regalar como una muestra de amor. Aquí tenemos un cataloguito, simples hojas de papel para la gente que no veáis, como si fuera el libreto de un disco, pero de un CD, pero más pequeñito, con sus grapitas. Que aquí tenemos un poquito los productos que hay en Noble Collection, que es la marca de este producto, El Señor de los Anillos, que creo que hace cosas del Señor de los Anillos, de Harry Potter, que yo también he visto alguna cosa de ajedrez de Batman, pero bueno, básicamente aquí nos hablan de Harry Potter y El Señor de los Anillos. Y bueno, pues un pequeño cataloguito. Y bueno, aquí tenemos, pues nada, lo que os comentaba, que tenemos aquí un producto de joyería precioso, que es el colgante que Arwen le regala a Aragorn. Por lo menos eso se ve tanto en la primera como en la segunda película, La Comunidad del Anillo y Las Dos Torres, que Arwen le regala a Aragorn como señal de amor, y que al final se convierte pues eso en un símbolo que les une y por así decirlo, perpetúa el amor que tienen entre los dos. Y yo más o menos esa es la intención que yo he tenido al regalárselo a mi esposa. Entonces, para que no se os haga muy complejo, muy largo, y a mí también se me sea un poquito más accesible manualmente, pues comentaros que por un lado tenemos una cajita, bueno, primero es una caja de cartón, por así decirlo, normal y corriente, grande, en la que nos venía una parte de una especie de diorama, se podría decir, del colgante, para mostrar el colgante, para exhibirlo para los coleccionistas. Y luego en una cajita de madera, pero tiene otro tacto, de cartón, perdón, tiene otro tacto distinto al cartón de la grande, nos venía aparte pues el colgante de Arwen en una bolsita así como de terciopelo. Y dentro, que ahora ya os lo saco para que los que veáis lo veáis, y ahora los que no veáis os lo voy a intentar describir, pues una bolsita de plástico en la que viene el precioso colgante de Arwen. Y luego pues por otro lado, que está en esta caja, que ahora la caja grande de cartón, que ahora os lo voy a enseñar, una especie de expositor para mostrarlo, ¿no? Y bueno, pues vamos a apartar un poquito cosas para que a mí me sea, como digo, más accesible manualmente, que no se nos caiga nada, porque es un producto frágil, tanto el colgante como el expositor. Y bueno, pues ya para que los que no veáis, pues una cajita de cartón que acabo de apartar, una bolsa de plástico cualquiera. Muchas chicas que no veáis seguro que de plástico tenéis pendientes o cosas así. Lo vamos apartando para un lado, y en un papel, sí, papel, así estilo papel, como envolveríais un regalo para el día del padre, la madre, aunque yo diría no soy, por decir alguna cosa. Pues tenemos un precioso colgante, que ahora os lo voy a enseñar, más o menos, por aquí sale, más o menos, tiene una cadenita también, más o menos,
Perdonad que se ven mis dedos primero, vamos a ver cómo lo coloca, así, más o menos así, y este pues sería el precioso colgante que Arwen le regala a Aragorn para darle confianza, porque él está en un momento difícil de ir a ayudar a Frodo para que lleven el anillo, y bueno, ya los que conocéis la saga pues ya sabéis por lo que pasan, y bueno, pues es una personaje femenino, yo creo que muy importante, porque no solamente es que ayude a Aragorn dándole confianza, es que salva a Frodo cuando iba a entregar el anillo a Rivendell, es que le da ánimo y confianza a Aragorn con este regalo tan precioso, es que luego más adelante cuando Aragorn pues le pierden una emboscada cuando iban al abismo de Helm, con visiones le anima y le da fuerzas para volver a la batalla, e incluso ella lo que está haciendo durante por lo menos todas las películas es tejerle a Aragorn un estandarte, y ese estandarte es con el que llega Aragorn a la batalla final, a la batalla que está después de los campos del Pelennor, y la gente, por así decirlo, todos los aliados del bien estaban súper asustados y pensando que Sauron iba a ganar, porque ya había muchas huestes, muchos enemigos, y encima parecía que por el río venían más enemigos, y no, de repente Aragorn despliega ese estandarte y es cuando todo el mundo recobra la esperanza. Y muchos dirán y diréis que bueno, pues que ahí se queda el protagonismo de Arwen y que sale muy poco, también sale muy poco en el libro como tal, pero encima le cede su sitio a Frodo para que se pueda ir de la Tierra Media a Valinor, que es como esa especie de cielo interpretado por el profesor Tolkien. Y no solo eso, sino que perpetúa el linaje de los Dúnedain al tener un hijo con Aragorn, y en definitiva pues es un personaje que demuestra que las heroínas no tienen por qué ser mujeres súper empoderadas, poderosísimas, que hagan ataques súper contundentes o que tengan una magia súper enorme, ¿no? Es una persona que apoya, que demuestra su amor pues con estos gestos, con estos símbolos, como este colgante que tengo en mis manos, y bueno, pues a mí me transmite y me genera todo eso, todo ese conjunto de cualidades que tiene Arwen, pues se, entre comillas, cristalizan o presencian o tenemos esta representación física, entre comillas, de un colgante que bueno, que para las personas que no veáis pues es una forma abstracta, un poco difícil, digamos que es como un triángulo para la gente ciega que sepáis de geometría, una especie, no es un triángulo perfecto, ¿vale? Y de él pues hay distintos conjuntos de hojas, me digo yo que alguno habrá ido a algún jardín o un bosquecito, ¿no? Distintos partes como si fueran de hojas, como un trenzado abajo del todo del triángulo, una especie de trenzadito, como si fuera incluso hasta un 8 aplastado, y luego pues es un grupito de hojas que están colocadas de una forma como si fuera una estrella, que por eso de hecho tiene que ver con el nombre, de Arwen, el sobrenombre, que es Undomiel, estrella del atardecer, que bueno, es el idioma de los elfos, el Sindarin, y entonces por eso las hojas están como superpuestas en forma de estrella. De hecho os lo estoy marcando ahora mismo con mis deditos, señalando lo que es la parte de la estrella. Y bueno, básicamente enganchado a una cadenita. Y bueno, antes de enrollarme más y de seguir hablando un poquito, os estoy hablando por encima, aunque no os haya dicho los valores que para mí tiene este colgante, pues bueno, ya os he comentado el valor sentimental que tiene para mí, que lo vinculo con la historia de amor que hemos tenido y que tenemos mi esposa y yo, que bueno, los matrimonios y el amor no es todo de color de rosa, pero sí que es verdad que es amor verdadero, al menos así lo sentimos nosotros. Y bueno, voy a apartaros ya la caja esta de cartón, que seguro que a la gente que veis dificulta un poco visualmente, y enseñaros, y a la gente que no veis decíroslo, el precioso, no sé llamarlo, diorama expositor, que es parecido, a mí me recuerda, por eso también lo veo emocional, porque he visto esta película también con mi esposa, a lo de la rosa de Bella y Bestia, pero adaptado a la temática del Señor de los Anillos. Y bueno,
si para eso, para la gente que no veis, es como una especie de cúpula de cristal transparente, es cristal. Yo creo que esto, si se nos cayera armaríamos un lío, ¿vale? Y entonces esta cúpula de cristal se levanta, la apartamos con mucho cuidado, y aquí tenemos una especie de trenzado representado de lo que serían pues unas hojas, me supongo, de Rivendell, porque en el manual de instrucciones no nos venía exactamente qué es lo que quería representar, ¿no? De Rivendell, más o menos digo yo, de alguna estancia donde estuviera Arwen, y supuestamente esto está hecho de un material duro, de metal, y una base de madera. Y ya os digo, para la gente que no veáis, pues tiene esa forma de las hojas o de las ramas de unos árboles, que tiene mucho que ver con los elfos. Cualquier otra franquicia en la que aparezca elfos, o la gente que conozca literatura fantástica, pues más o menos a los elfos se los suele relacionar con el tema de la naturaleza y de los bosques. Y bueno, pues para ya no más enrollarme, como se estaba comentando, pues valores que tiene ya el concepto de mi relación con mi mujer, y lo que yo le veo de similitud de la relación de Arwen y Aragorn. Luego, pues como os estoy diciendo, ¿no? Si tiene que ver los elfos con el mundo de la naturaleza y de los árboles, de los bosques y demás, pues también tiene el aspecto naturalista. Hombre, a nivel matemático ya os habréis dado cuenta que tiene que ver con la estructura geométrica, la posición de las puntas de las estrellas y demás. Y bueno, más o menos mientras estoy hablando, para la gente que no veáis, estoy tratando de buscar una posición para poder mostraros cómo quedaría expuesto lo que es el colgante de Arwen, aunque ya lo hemos intentado con mi esposa en una ocasión y ha sido bastante difícil, pero más o menos quedaría más o menos así, un poquito colocado de unos ganchitos que tiene. Y bueno, ya para terminar, queridos guerreros y guerreras, y no enrollarme más con lo de los valores, pues eso a nivel matemático, a nivel de tacto a mí me transmite mucho, sobre todo al tocarlo, pues recuerdo a mi mujer y la relación tan bonita que tenían Arwen y Aragorn, y entiendo el significado que se dio en la película de que Arwen se lo diera a Aragorn, y entiendo por qué Arwen rechaza de llevar una vida totalmente inmortal, que sí que es una vida súper larga y bonita, pero sería triste arriesgarse a morir, pero vivir una época bonita de su vida. Y bueno, pues para mí son los valores que me transmiten, que diréis, Boranjan, ¿cómo es posible que una pieza, ya sea de plastiquito, como se mostraba en algunos unboxings, como sea en este caso es una pieza de metal, porque es una joya y tiene una serie de aleaciones y de metal como tal, ¿no? Pues diréis, ¿cómo puede ser que un objeto inanimado transmita tanto? Pues digo yo que a la gente que ya estáis en el canal, que sois guerreros y guerreras coleccionistas, sabréis perfectamente que un objeto inmaterial puede transmitir muchas cosas materiales. Y bueno, claro, también a nivel de la astrología, pues es una estrella. Arwen tiene su sobrenombre de estrella, no sé, tiene muchos valores, como os digo, tanto pedagógicos como humanos, como hasta a mí me está transmitiendo un valor espiritual incluso, que yo creo que tiene pues un objeto que le he regalado con todo el amor y cariño a mi mujer, y que espero que signifique pues esa historia tan bonita de amor de Arwen y de Aragorn, y que en definitiva pues Arwen es un gran personaje, que incluso yo creo que los fanáticos y los seguidores de Tolkien y el Señor de los Anillos pues no podrá creer esas palabras que dice el profesor Tolkien, que en la tumba de Arwen, una mujer que vivió 2901 años, pues se queda ahí como una tumba llena de verdor y de belleza hasta que los hombres lo olviden. Pues yo creo que con este objeto de colección, esa historia de amor tan hermosa, y siguiendo leyendo o disfrutando cualquier producto del Señor de los Anillos, yo creo que ni Arwen ni ninguno de los personajes que tengan que ver con ella, Aragorn o cualquier otro,
lo podremos olvidar. Y bueno, pues nada, queridos guerreros y guerreras, esto ha sido todo en esta ocasión. Ojalá os haya transmitido las mismas sensaciones que yo he tenido a nivel táctil, a nivel emocional, a nivel del corazón y de los otros valores pedagógicos. Si es así, le dais un poderoso like. Los que no, pues por favor suscribiros, porque siempre hacemos contenidos que tratamos que lleguen al corazón aquí en Cellerwall, y sobre todo contenidos súper variados. Y hasta entonces, buenos días, buenas tardes y buenas noches.